Okurugiirira aha batuura ababaire baine okushemererwa, babaire nibatambura engyendo naingwa okuza kuronda obuheereza obw'eby'amagara kandi obwo bari omu mwanya mubi. Abakazi bariyo nibabonabona bakuza kitwe kwonka batwombekyeire eirwariro omu seeri ya Kitooha. Mbwenu tushemereirwe twine n'amashemererwa maingi ahabw'abakazi kwanga kuguma nibaza kitwe kubonabona. Nitusiima gavumenti ya NRM eyebembeirwe muzeeyi waitu Kaguta Yoweri Museveni Ruhembe Ogwenjura. Nitumusiimira ahabw'oburungi obu atwebembeiremu kandi n'okutuheeza eirwariro ahakuba abakazi babaire nibatambura baza Kitwe ahabw'orugyendo ruraingwa. Nangwa n'abashaija babaire nibatambura baza Kitwe ahabw'orugyendo ruraingwa. Kwonka eirwariro eri eri mwatuheereza ku murariigure tuhurira twashemererwa kandi obuheereza nibuba bwahika haihi. Aba basiimire gavumenti ya NRM hamwe n'abeebembezi baabo ahabw'okubaijuka. Nintwara omugisha ogu officially kukwasa ezi medical equipments abashaho ba Rukon West kubabaasa kuzakiira gye officially kandi bakatandika kukora aha barwaire baitu nibabaheereza obuheereza. Ninsiima Kaguta Yoweri Museveni okututeekateekyera ekintu eki. Nitusiima munonga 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 nibakahangaare omu Uganda omu. Ebintu ebirimu ebi batairemu biine omutindo ogw'ahaiguru omu marwariro agari omu disiturikiti ya Ntungamo tihaine eirwariro na rimwe eribirimu kureka waabyenda noobishanga omu rifaaro Mbarara. Abakazi tubaire tutakizaara ahabw'okutiina kutambuza ebigyere nituza kitwe. Mbwenu hati twasiima gavumenti kutukorera ekintu eki ekatuhitsya eirwariro haihi. Nituza kuzaara mbwenu nituza kuhurira twahwa gye ahabw'okuba hati tushemereirwe. Chairman wa disiturikiti eya Ntungamo, Sam Mucunguzi naagira ngu gavumenti ekabanza yaabaheereza miriyoni rwenda ez'okwombeka eizaariro kandi ebongyeire ezindi ezirikwingana shiringi miriyoni 867 okumariiriza eirwariro eri. So far gavumenti neeza kureeta ebitanda na buri kimwe kyona mbwenu aha tihariho mushaho n'omwe so mbwenu tukatandikira ahari busha. So hati twine miriyoni runana, ezo miriyoni runana nituza kureeta abashaho tubarikurutinge omwaka ogu omu kwezi kwikumi kwikumi na kumwe tubareete tubataaha n'esente zaabo ziriho tureebeke ngu buzimazima eri eirwariro ryatandika ryakora. Phase one of this project cost 900 million, the maternity and the staff house. Phase 2 cost approximately 900 million. Eihanga okubaho niritandikira omu maka gaitu. Obutabanguko bw'omu maka, esha abakazi ebiro ebi nimuteera abashaija. Enyima abashaija bakaba bateera abakazi. Purezidenti yakijumirira ekyo kyagira ki? Kyakyendeera. Mbwenu hati abakazi niitwe turikuteera abaki? Ku waakuba ori aho orikuteera omushaija gira oti Mukama nsaasira nkimbire naakomakoma aho. Eirwariro eri obwa hati bari aha kurimariiriza kandi baatandikire n'okutunga ebintu ebindi eby'okukoresa n'obu ritakatungire bashaho. Amakuru aga gaashakwa Elias Rutugusa omuri Ntungamo.